rydyn ni'n siarad hefo Ian a Linda Sugget. Helo chi'ch dau, sut ydych chi? Helo Anna. Iawn, diolch. Da iawn. Mae'n siŵr i fel eich bod chi'n brysur iawn y fyna. Digon o mynd ymlaen yn y cefndir. Oes, mae gennym ni fabi 15 mis oed sy'n newydd effro a cael bwyd, a phlentyn 10 oed sy'n adref yr ysgol oherwydd diwrnod hyfforddiant mewn swydd, felly da ni'n cadw'n brysur. Rydych chi'n ofalwyr maeth. Ers pryd ydych chi wedi bod yn maethu? O bron i 10 mlynedd bellach. Dyma'r swydd o ran y byd. Mae pob diwrnod yn wahanol. Does dim modd dweud, mae gennych chi ryw syniad bras o beth fydd yn digwydd yfory, ond pwy o wy. Mae'r plant yn eich herio, maen nhw'n rhoi cyfnodau da iawn i chi, cyfnodau drwg hefyd, ond ar y cyfan, mae'r da yn fwy na'r drwg. Dwedwch, beth wnaeth i chi eisiau dechrau maethu? Wel, roedd ym mhlant i wedi tyfu fyny, roedd Ian a minnau newydd ddechrau perthynas newydd ac roedd angen iddo symud i Gymru oherwydd ei swydd. Symudais Ina hefyd, felly do'n i ddim yn gweithio a doedd gen i neb i edrych ar ei ôl heblaw am Ian, a dwi wrth fy modd yn edrych ar ôl pobl. Ro'n i wedi gofalu am fy rhieni, gofalu am fy mhlant. Nid dyna pwy ydw i, ond dwi'n teimlo na dyna'r peth gorau dwi'n ei wneud. Roedd yn gwneud synnwyr i mi. Mae llawer o lwybrau gwahanol y gallwch chi dewis os ydych chi'n meddwl am ddod yn ofalwr maeth. Mae yna hefyd lawer o blant sydd angen gofalwr maeth fel eich chi'ch dau, bobl anhygoel. Ond pam ddewyswch chi'r llwybr o fynd drwy eich awdurdod lleol gyda'r cyngor? Pam y llwybr hwnnw? Gwelais ysbyseb i fynd draw a gweld beth oedd o. Fel sesiwn gyflwyno oedd hi, ac eisiau draw i'r sesiwn. Roedd yn gweithio i ni. Roedd pawb yn llawn gwybodaeth ac yn barod i helpu. I ni, roedd yn broses hir iawn, oherwydd rydyn ni'n sôn am bron i 10 mlynedd yn ôl. Mae nhw wedi crynhoi pethau bellach, felly dydy o'm yn cymryd mor hir. Cefais yr argraff eich bod chi'n llawn hwyl fel gofalwyr maeth, ond sut fyddech chi'n disgrifio bod yn ofalwr maeth i unrhyw un sy'n gwrando all fod â ddiddordeb yn y gwaith? Gwaith pwysig hefyd ei hunain. Mae'n rhaid meddwl yn gyflym. Mae'n rhaid gallu dangos dychymyg o ran y ffordd ydych chi'n delio gyda pethau. Creadigol. Creadigol. Mae dy gadw di'n ifanc a does dim modd delio'r plant yn yr un ffordd ac y gwneithio'ch rhianta eich plant genedigol yn hollol wahanol. Mae'r plant hyn wedi gweld a chael profiad o bethau na ddylai unrhyw un, nid oedolion hyd yn oed bod wedi ei gweld. Felly mae rhaid gallu meddwl y tu allan i'r bocs. Mae'r bobl ifanc yn hoffi ffiniau. Nid hoffi ffiniau, angen ffiniau. Angen nhw, ie. Maen nhw'n teimlo'n gyfforddus ac yn ddiogel, ac mae hynny'n rhan o'r holl beth, sef sicrhau bod y bobl ifanc hyn yn teimlo'n ddiogel. Y rhan anodda yw ennill eu hymddiriedau oherwydd mae llawer o oedolion wedi gadael nhw lawr yn gyffredinol. I ddod i blerydym yn ddieithriad llwyr i bawb arall, pan maen nhw'n cerdded drwy drws gyda'i gweithiwr cymdeithasol, mae'n rhaid i ni ennill yr ymddiriedau. Gyda babis, mae'n eithaf rhwydd oherwydd mae potel neu fwyd yn bodloni eu hangenion brys. Mae modd rhoi cysur yn rhwyddach i babis na'r phlant. Mae'r plant yn deall beth ddigwyddodd iddyn nhw. Fyddech chi'n dweud ei fod yn cadw chi'n ifanc? O, yn bendant. Does dim modd meddwl cam ar y blaen, mae angen meddwl 10 cam ar y blaen. Ac yn amlwg, gyda'r holl hyfforddiant y mae BCBC yn ei gynnal, ti'n dysgu drwy'r adeg, gyda thechnoleg fodern, rhyngrwyd, ffonau clyfar, mae'n rhaid bod cam ar y blaen gyda'r agwedd honno hefyd. Bydd plant 9, 10, 11, 12 oed yn arbenigo ar dechnoleg, ac yn well na chi, ond ei baich bod chi yn dal i fyny. Yw hynny'n golygu eich fod yn da yn chwarae'r Game Boy, Linda? Na, dwi'n ofnadwy, hollol ofnadwy. Dwi'n deall y gemau, mae o'n gwneud y gweddill. O, reit, iawn. Faint o blant ydych chi wedi meithu ers dod yn ofalwyr maeth? Rydym wedi dewis plant hir dymor, felly tua 10 ia? 10 neu 15? Dim llwyth. Da ni wedi cael rhai cymleth sydd wedi bod gyda ni am 2, 4, 5 mlynedd. Yw hynny'n gwneud i chi'n deimlo'n falch? Ydych chi'n cael boddhad o'r gwaith rydych chi'n ei wneud? Dwi'n ei alw'n waith, ond mae'n fwy personol na hynny, yn dydy? Yndi, dwi'n teimlo boddhad mawr wrth gwrs. Mae'n anodd a gall fod yn barhaus. 24 awr yr wythnos, 365 diwrnod y flwyddyn. Pan mae gen ti fabi sy'n held anedd am 2 gloch y bore, dwi ti'n meddwl, wel, mae hyn yn wych. Felly, allan o'r 10 o bobl hynny rydych wedi meithu, yn amlwg mae rhai wedi gadael.
Ond ydych chi'n cadw mewn cyswllt gyda'r plant ar ôl iddynt adael? Mae'r dau o fechgyn hŷn oedd gyda ni am 6 blynedd. Mae nhw'n cadw mewn cyswllt. Da ni newydd brynu carafan, felly thon ni fyny i ochr arall Abertawe, lle mae'r ddau o bobl ifanc y gwnaethon ni nythu yn byw gyda'i teulu mabwysiadol. Roedd hynny'n fwy o waith na'r plant, dwi'n meddwl, y garafan. Cawsom ddiwrnod anhygoel yn hel atgofion. Mae hi'n bwysig i'r bobl ifanc hefyd, oherwydd mae'r hynaf yn saith erbyn hyn, ac roedd eisiau atebion am y cyfnod cyn iddi fynd at ei mam a'i thad newydd. Fel beth oedd fy ngair cyntaf, a dim ond ni fyddai'n gallu ateb hynny, ac mae'n llenwi'r bylchau i'w mam a'i thad newydd hefyd, oherwydd dydyn nhw ddim yn gwybod chwaith. Rydych chi wedi canu clod ar awdurdod lleol wrth siarad gyda mi. Dwi'n awyddus i gael gwybod am y gefnogaeth rydych chi'n ei chael. Yn enwedig ar y dechrau, byddwn ni'n dychymyg eich bod angen y cefnogaeth ar agweddau penodol ar y gwaith rydych yn ei wneud. Pa fath o gefnogaeth ydych chi'n cael yn ei chael gan yr awdurdod lleol a'r tîm yn meithi Cymru Pen y Bont ar Ogwr? Rydym wedi bod yn lwcus iawn. Roedd ac mae'n gweithwyr cymdeithasol sy'n goruchwylio yn rhagorol. Bydd yr adran yn cynnig cymorth os oes gennych broblem benodol gyda phlentyn. Mae rhywun y gallwn droi ato bob amser. Mae 5 o ofalwyr cyswllt, dyna da ni'n ei gael nhw, a dwi'n un ohonyn nhw. Da ni'n edrych ar ôl rhwng 20 a 5 ar 20 o ofalwyr maeth eraill ar sail ffurfiol a anffurfiol. Mae nhw'n llythrenol yn cael codi'r ffôn ar unrhyw adeg o'r dydd. Mae gofalwyr maeth yn deall gofalwyr maeth. Mae gen i un cwestiwn olaf i chi. Pa gyngor fyddwch chi'n rhoi i rywun sy'n gwrando nawr ac sy'n meddwl, hoffwn i wneud hwn, ond dwi ddim yn hollol siŵr? Gofynnwch y cwestiwn. Ia, siaradwch â phobl sy'n gwybod. Siaradwch â gofalwyr maeth. Siaradwch â gofalwyr cyswllt. Mae'n rhaid meddwl, mae'n benderfyniad mawr. Bydd eich gweithrediadau chi'n effeithio ar fywydau'r plant rydych chi'n gofalu amdanynt. Mae'n fwy na chi. Mae amdanyn nhw a beth allech chi ei gynnig iddynt. Beth rydych chi'n credu y gallech chi wneud i sicrhau bod yr unigolyn yn magu sgiliau defnyddiol iawn yn ystod bywyd? Mae'n ymwneud â hyn a beth sydd gennych chi i'w gynnig. Does dim modd ei roi i lawr ar ôl ei ddewis, fel llyfr, dim o gwbl. Mae'n rhaid ei wneud 24 awr o diwrnod, 365 diwrnod y flwyddyn, a bod ar ymrwymiad drwy'r adeg. Ond gallwch chi gael effaith fawr ar fywyd y person ifanc, a rhoi cyfle iddynt ddod o fersiwn orau ohonyn nhw eu hunain. A dyna beth sy'n bwysig i ni. Rhoi'r annibyniaeth iddynt a'r cyfle i roi cynnig ar bethau na fyddant wedi gallu ei gwneud pe byddant wedi aros lle roedden nhw. Felly, i unrhyw un sy'n meddwl am y peth, holwch, gofynnwch y cwestiwn ac yna gofynnwch i gwrdd â gofalwyr maeth eraill. Rydych chi'n wych. Dwi'n gwerthfawrogi fawr eich bod wedi rhoi eich amser sgwrsio heddiw a rhoi cipolwg i ni. Felly, Ian a Linda, diolch yn fawr iawn iawn. Dim problem. Dim problem. Cym o fel.